Tang nin khat ka kiril da achang. Alai gi kacham po matang ma kai hong. Arto poto tung nai te tolum nai mung bai. Matang wang ter tolum kai nai no ram te eram tung khom nai mung. Sorthai tung khom nai mung, koloi koram tung khom nai mung nung te. Lailak tung te aisi nung te, lailak tung an war to yei. Wang hi ter sun to gak, kaini khom lailak tung kaisi nung te lailak tung an ar to kai hong to. Hena pute rang mo, nang mon to mon ne. Larma ya, ai dik mak te, dik malang pai nung ai. O dik kon ngan choi ai. Amai tinu. Hajo lai. Hajo lai hi. Hajo lai prai kai hong. Kainarani po, Rajikanto, Henapu, Kaima, Rajesh po te othor ang dep. Akhanung chu, Maripu, o, Lumumi po, Ratan Kumar, Ratan Kumar te hing tungma. Nandu Kishore po athita. Rajikanto. Athita. Ini to hong kono nang Kaima tang mak nu ko pong to hong no nang ma tang ko pong ai. Chirep to hing ai. Nung te. Kacham po hang rtoyang kokon malanet kacham. Kai tia, hi mokon lake, api chima jero kon ngan tau la. Haju loi te na. Mokon lake. O, mokon lake. Hi mateng kai matak mateng wartaro. Hi mateng wartarang khom haju loi, Kainarani ponga irji ingkuya. Kainarani porang ojong. Kainarani pon irji himo martone. Martone haloi keu okhap okham bodo bigno otho omak nute. Haju loi Kainarani porang ar thanga. Kainarani po. Makan martone ketipu iwang haju loi. Martone ning ya mata warto ket martor se. Makela po. Atia makela porang amir tata kesing tijro. Amir tata. Nung te ma sung khre ya lei kanu. Kai khom poto atang teng to no nei ni nung te teker ji tisingan tata. Anung ma sungangan kore tharno. Jinis potor to chang rakha juloi. Hanung adang adang ngai chu, Kainarani po ngai, Lumi po ngai chu, aloi tung ngwar to ngai chu, nahui mung khoi. Hanung aloi ngawa po hong, ngawa po mi te arma tai te makan ngan arma taya, adang hong khoi mangla. Last kana him ta kata. Nung te ha juloi. Makan arta thai chang thai nani, ngan tir chang nang. Makan arta thai chang thai nani, ngan tir chang snang. Artalo khom umang ta kha juloi. Arta sai to ta nung te jokhon aju khom lo wat ngai wa hong wa hong ting ta ngai khom brung brung wat nung te. Poto khom arta sai to ta nung te. Poto ena hong ta nung. Lung ar phun le ar wat le lung ar pai ngai. Tam ka hangar mu ta nung te ama khin upai tinin kisang ngai yang. Khani jong khom kicham po hong. Ato ta jat hangar li nuk ta nung te. Aman rek man ma rek loku. Ngai tau ai hoi tok, ai man mak nung te, ai man mak, apoto hi sorkar je tho thor se, tirot te. Kunu, ai melung mir kholom jamak, amai ti kosak hama mitau, khat ka melung nai na, asa, ai melung nai kholom, nang kun, nana kir pun, nana kair pun, nana kairil, asami le, dunuk poke, asami nga. Hanin mo. Hi kai, hi kai jo ko ban te, luku ko tong thong te nai mak che hi, ma ka ta khini menang ma bichar hing sung tai luku kun. Hanin mo mo kon na ro me tia nang ma te nang ko ko. Hoi, asol me mo la fridge dis asol. Ai nang nung, ai nang nung.